viimase paari nädala jooksul on minu koroonaviiruse videot vaadatud päris tihti. Kommentaaridelt ja tagasisidelt selgub, et paljud on mures pandeemia tagajärgedest, nii tervise kui ka majanduse tagajärgedest. Täna räägin, miks mina ei näe helget majanduse tulevikku. Kahekümneseitsmendal juulil Kodak filmi ühe aktsia hind hakkas tõusma $2.62 kuni jõudis 29. juulil $60. Kahe päevaga tõusis hind $57 võrra. Oleks sina osanud $262 eest osta 100 aktsiat, siis kahe päevaga oleks võinud oma aktsiaportfelli maha müüa $6000 eest. Muidugi sina poleks olnud ainukene, kes oskas selle tehingu pealt teenida. Selline äkiline ja erakordne hinnatõus sai juhtuda ainult siis, kui oli hulk ostjaid, kes hinna üles pakkusid. Ja huvitavalt paistab nagu need, kes hinna suutsid üles pakkuda, oskasid ka aktsiad maha müüa õigel ajal, sest hinnalangus oli peaaegu sama järsk. Kodaki erakorraline hinnatõus tulenes sellest, et USA valitsus oli Kodak firmale pakkumas COVID-19 vaktsiini tootmise lepingu. Arvatavasti oli seltskond, kes oli teadlik sellest pakkumisest ja nemad ostsid õigel ajal aktsiaid. Kui aktsia hind oli pakutud üle Kodak firma teenimisvõimest, see seltskond müis oma aktsiad ja teenis magusa kasumi. See Kodak näide rõhutab, et olemas on rahva kiht, mis pandeemia ajal pole üldse kannatanud, vaid on isegi lõikanud suurt kasu koronaviiruse ajastul. Sel ajal, kui suurem osa töötavat rahvast kannatab koronapiirangute, tööpuuduse ja rahapuuduse tagajärge, on väiksem kiht, mis teenib märkimisväärselt või suudab oma kahjud maha laadida maksumaksjate koormale nagu Rauno Teder või Urmas Sõõrumaa ja firmad nagu Tallink ja Nordica. Äripäev avaldas, et koronaviiruse pandeemia aastal Eesti rikkamad said kordades rikkamaks. Tähtis on aru saada, mida koronaviiruse pandeemia on majandusele teinud ja kuidas valitsused on majanduskriisile reageerinud. Siin on see, mida meie teame. Pidev raha, kaupade teenuste ja neid liikuma panevate inimeste vool on tervisliku majanduse jaoks hädavajalik. See voog on paljude jaoks katkestatud elupäästvate kojujäämise tõttu. Majanduslangus on vältimatu ning majanduslanguse liik ja taastumine on siiani ebaselge. Ja et mõista, mis võib juhtuda, peaksin juhtima tähelepanu sellele, et majanduslangused ja nende taastumised on erineva šoki kujuga. Need määratakse selle järgi, kui tugevalt tabab kriis majanduse pakkumispoolt. See tähendab, et sisendeid nagu kapital, masinad, tehased ja tarkvara ning töö ja tootlikkus või kuidas me kapitali ja tööjõudu produktiivselt kasutame. Seda suurem pauk selle pakkumispoolele, seda rohkem krediiti katkestatakse. See tähendab, et ettevõtetele ja üksikutele investeerimiseks mõeldud laenude jaoks on vähem raha ja seda raskem on tootlikkusel taastuda. Parimast halvimeni räägime tavaliselt kolmest šokikujust, V, U ja L kujust. V-kuju on ühekordne langus. Kui krediiti saab jätkata, mõjutab see vähem tootlikust ja tööjõudu. On näha, et kasv langeb, kui taastub kriisieelsele tasemele ja kiirusele. U-kuju on kulukam. Krediidivoog on häiritud
ja kasv langeb järsult ning ei taastu kunagi kriisieelsele teele. Kasvumäär taastub, see tähendab, et kahe tee nõlvad on sarnased, kuid suur vahe vana ja uue tee vahel kujutab ühekordset kahju majandusele. Elkujuline on halvim. Laenud on tõsiselt häiritud mitte üks kord vaid pikemat aega ja uusi investeeringuid on väga vähe. See majandus ei taasta kunagi oma varasemat väljenditeed ning ka kasvu tempu langeb. Kriis jätab majanduse pakkumisele püsiva struktuurse kahju. Need kolm näidet kujutavad finantssektoris alguse saanud kriise, mis häirivad krediidivoogusid ja seega kapitali kasvu. Sellega tegelemiseks on kaks riiulil olevat ja proovitud lahendust. Siiski oleme nüüd kaardistamata territooriumil, kus on topelt oht finantssektori šokist ja reaalmajanduse reaalsete füüsiliste kaupade ja teenustega majapidamiste, ettevõtete ja valitsuse eepiline külmutamine. Selgelt koronaviirus on rahatsüklit häirinud. Tänu eri olukorrale on turismisektor ja teenindussektor piiratud. Paljudel leibkondadel on perekonna liikmed kaotanud töökohti või sissetulekut. Kui vähem raha ringleb, siis väheneb ka nõudluse toodetele ja teenustele. See on nõia ring. Kui nõudlused vähenevad, siis vähenevad ka palgad ja töökohtade arv ja vastava vähema tarbimisele jäävad firmad hätte ja võivad pankrotti minna. Piiratud palgad piiravad riigile makse ja riik võib loobuda infrastruktuuri investeeringutest ja ka rahvateenustest. Seda vähem raha ringleb, seda vähem on kokkuhoidu ja seega vähem kapitali pankadel, mida võiks investeerida firmadesse. Pikaajaline kriis võib tõsta igapäevaste inimeste ja ettevõtete reaalmajanduse pankrotti, muutes finantssüsteemide juhtimise raskeks. Finantssüsteemi kriis jätaks reaalmajanduse ilma krediidist, mis halvaks investeeringuid ja lõpuks kasvu. Selles kombineeritud kriisis kapital ei kasva, surudes majanduse uukujulise taastumise poole. Nagu ma varem mainisin, valitsustel on olemas proovitud lahendusi krediidivoogude taastamiseks. Keskpankadel on kaks mehanismi, millega krediidivoogu ergutada. Esimene on intressimäära vähendamine. Kui keskpangad langetavad intressi, raha laenamine on odavam. Seega ettevõtted võivad vähema riskiga investeerida ja sellega majandust ergutada. Odavamad intressimäärad on seotud rohkemate töökohtadega ja ka palgatõusuga. Intressimäära langetamine oligi see kõige tavalisem metoodika, kuidas lonkavat majandust ergutada. Ja viimasel, 2008. aasta maailma laia finantskriisiga, kõik maailma keskpangad langetasid intressi nulli lähedale. Siin on näha USA keskpanga intressimäärad aastast 1995 tänapäevani. Ajalooliselt on intressimäärad olnud 4%-st 7%-ni, aga 2008. aasta finantskriisiga langetas USA keskpank intressi nii madalale, et pole enam võimalik madalamale lasta. Seega pole võimalik rahalainamist enam odavamaks teha ja intressimäära langetamisega enam krediidivoogu ei taasta ja sellega majandust pole võimalik niimoodi ergutada. Kõik maailma keskpangad on intressimäära nii madalaks lasnud, et sellega enam krediidivoogu ei mõjuta. Tänapäeval on laenuraha hind nii odav, et pangad peavad mõnele võlgnikule peale maksma. Laenuraha hind on nii odav, et pangad peavad mõnele võlgnikule peale maksma. 2008. aasta finantskriisist peale on maailma keskpangad alustanud teist lahendust, mida nimetatakse kvantitatiivseks leevendamiseks. Aga mis pole muud kui raha juurde trükkimine. Sel aastal
alustasid maailma keskpangad ajaloo suuremat majanduse eksperimenti, trükkides tagatiseta miljardid rahatähti juurde. Siin hulgas on USA ajaloo suurem majanduspäästeprogramm, 2,23 triljon dollari suurune. Saksamaa avaldas 130 miljardi suuruse stiimulipaketi kasvava töötute arvu puhul. Jaapan subsideeris 100%-liselt väikeste firmade palkasi, et maksta 10 miljoni töötutele täispalka. Juulis Euroopa ühistuliikmed olid nõus majandust toetama 750 miljard euro võrra. Ja mida selle rahaga siis tehakse? Ostetakse igasuguseid varasid, hüpoteeke, panga võlakirju ja peamiselt tasumata valitsuste võlgu. Keskpangad ostavad võlgu teistelt investoritelt ja mitte valitsuselt endalt, sest ametlikult on võlgade moniteerimine keelatud. Keskpangad ei tohi valitsusi otseselt rahastada. Kui see, mida nad praktikas teevad, on väga sarnane. Igal juhul on kvantitatiivse leevendamise idee likviidsusturgude üleujutamine ja see läbi valitsuste, pankade ja ettevõtete finantseerimiskulude vähendamine. Kuid minevikus tehtud pole midagi võrreldes seda, mil sellel aastal tehtud. Need tohutud rahasummad, mida keskpangad käiku lasevad, on peaaegu mõistmatud. Selle aasta lõpuks on võimalik, et Ameerika defitsiit oleks 130% kogu sisemajandus koguproduktist või 28 triljon dollarit. Selline võlg oleks 2 korda suurem kui terve Hiina majandus, 7 korda suurem kui Saksa majandus ja 20 korda suurem Hispaania majandusest. See on nii suur raha kogus, et teoreetiliselt Ameerika keskpank oleks selle raha eest võinud osta kõik firmad, mille aktsiad on müügil Londoni ja Milani börsidel. Või kõik firmad, mille aktsiad on müügil Saksamaa, Hispaania ja Brasiilia börsidel. Kui kokku võtta Euroopa, Jaapani, Kanada, USA, Suurbritannia ja Austraalia, siis prognoosi järele keskpangad trükkivad juurde kuni 9 triljon dollarit selle aasta lõpuks. Kui sellest rahast ei piisa majanduse ergutamiseks, siis järgmisel aastal võib tulla veel rohkem raha ringlema. Ja nüüd jääbki küsimus, kuidas valitsused saavad selliseid suuri defitsiite finantseerida? Põhimõtteliselt loodavad nad keskpankadele, et keskpangad loovad piisavalt uut raha, et stimuleerida kunstlikult nõudlust loodud võlajärele, mis võimaldab neil rahastada kõiki nende tohutuid riiklikke kulutusi. Näiteks eeldatakse, et selle aasta lõpuks kuulub Euroopa keskpangale üle 30% kogu eurotsooni riikide emiteeritud riigivõlast. Eurotsooni riikide peamine võlausaldaja saab olema Euroopa oma keskpank. Varasemad kogemused ei paku lootust, et raha juurde trükkimine on kasuks. Riigid nagu Argentiina, Venezuela ja Zimbabwe teavad seda hästi. Raha trükkimine kahjustab raha väärtust ja põhjustab selliseid probleeme nagu inflatsiooni, finantsilist ebastabiilsust ja igasuguseid finantsmulle. 2008. aasta finantskriisist on selge, et väiksemad võlglased kaotasid oma vara. Kinnisvara hüpoteegid ostsid suuremad rahvusvahelised pangad ja investeerimisfirmad. Väiksemad ettevõtted kadusid suuremate konkurentide hõlma alla. Palgad ei tõusnud samal ajal, kui inflatsioon tõstis hinde. Ebavõrdsus rikaste ja vaesemate vahel kasvas. Ja sellist olukorda võib kirjeldada nagu K-kujulist šokki. K-kujuline taastumine algab samamoodi nagu mis tahes muu taastumisprofiil koos mingisuguse majandusliku langusega. Praegune kriis näitab ajaloo suurima kvartali SKP kasvu langus koos tööpuuduse suurenemisega. Aga K-kujuline taastumine erineb
teistest taastumismudelist sellega, et üks osa majandust läheb tagasi või ületab isegi varasemaid tasemeid ja teine osa majandusest jääb endiselt maha. Nõnda nimetatud normaalse taastamine hõlmab jõukate varade omanike ja suurettevõtteid. Langeva osa majandust hõlmab tavalised palgasaajad ja väikeettevõtteid. Seda on juba praegu näha ja tagajärjed on selged. Standard & Poor's 500 kasvas samal kuul kõigi aegade kõrgemale tasemele, kui kogu majandus registreeriti SKP ja töökohtade rekordilised kahjud. Ameerika 400 rikkamat inimest lisasid oma kollektiivsele netoväärtusele hämmastavalt 637 miljardit dollarit, samal ajal kui töötude protsent on kasvanud kahekohaliseks. Selle põhjuseks on asjaolu, et finantsturud, mis juhivad enamiku miljardite jõukust, plaanivad pikaaegselt. Investorid teavad, et lõpuks saab see tervisekriis otsa ja sel ajal on kohal ka nende omanduses olevad ettevõtted, et hakata taas kasumit teenima. Nii kaua kui nende ettevõtted elavad üle umbes aastaaegset aeglasemalt äri, tulevad nad lõpuks kõik ilusti kriisist välja. USA ja Euroopa Liidu stiimulimaksed ning rekordilised madalad intressimäärad on oluliselt suurendanud nende võimalusi kriisist välja tulla, mis tähendab, et isegi ettevõtted, kelle põhitegevust on mõjutatud, tunnevad end sularahaga üsna likviidselt, näiteks Eesti kinnisvara arendajad, Tallink, kes ostis Burger Kingi franchise'id Lätis ja Nordica. Aga üldmajandusele on see halvim stsenaarium. Paljude ettevõtetele, nagu Amazoni ja AliExpress ja Uberi, Bolti ja Volti jaoks on maailm, mis väldib kaubanduskeskusi ja ühistransporti, olnud lühiajaliselt tohutu võit. Keskmisel maailmakodanikul kahjuks pole luksus teha aastate või aastakümnete jooksul rahalisi investeeringuid, vaid ta peab täna toidu lauale panema, mis ilma tööta võib olla äärmiselt raske. Muidugi valitsuse toetus võib olla saadaval, kuid see ei saa kunagi tulla piisavalt kiiresti ega piisavalt suurtes kogustes, et katta igapäevaseid elamiskulusid. Vaesemad pered peavad tegema ühte kahest. Esimene on elamiskulude kärpimine. Siin ma ei pea silmas kohvikus käimise peatamist ega Viasati teenustest loobumine, vaid kärpimine sellel tasemel, et peab otsustama, kas elektriarve jääb maksmata või nädalatoit jääb ostmata. Teine võimalus on hakata vara likvideerima. Arvestades, et USA's on rohkem kui 70% kõigist täiskasvanutest, need on vähem kui 1000 dollari suurune kokkuhoid. Pole sääst vara, millele võib loota. Paljud peavad müüma kodusid, autusid ja isiklikke asju. Neil, kellel on vanaduspensionid arvel, võivad enne tähtsaegselt seda likvideerida, aga seejärel jäävad ilma tulevasest pensionitulust. Austraalia valitsus on võimaldanud oma kodanikel varakult juurdepääsu pensionisäästule. Just sel põhjusel. See poliitika võimaldas inimestel pääseda ligi 20 000 Austraalia dollarile, mis oleks muidu lukustatud kuni 65-aastaseks saamiseni. Lühiajaliselt on see hea. See võimaldab inimestel teha järgmine hüpoteekmakse või üürimakse. 20 000 dollarit võib küll hoida tuled põlemas ja toit laual, kuid see tähendab pensionile minnes 100 000 dollarist loobumist. Inimestel, kellel pole pensionisäästu ega pangakontul raha, on halvas seisus. Neil ei jää muud kui lainata elamise jaoks vajalik raha. Krediitkaartide pealt võetakse maksimum laenu.
kui võimalik, refinanseeritakse autod ja kodud. Ja pärast majanduskriisi leevendamist nende inimestel jäävad võlad, mida peavad maksma aastaid pärast kriisi lõppu. See kriis pakub võrratu võimaluse neile, kes on kaagujulise taastumise tipus. 2008. aasta finantskriis kujutas endast praegusega väga sarnast olukorda. Viimase kriisi ajal ostid rikkamad üles raskustes olevad kinnistud ja ettevõtted. Blackstone on erakapitali investeerimisfirma, mis on tänapäeval üks suuremaid elamuüürijaid. 2008. aasta kriisi ajal ostis Blackstone pankade sulguritest umbes 30 000 kodu. Oma hiljutises kvartali aruandes märkis Blackstone, et neil oli selle finantskriisi ajal investeerimiseks valmis $156 miljardit. See tähendab, et nad on valmis kohe finantskriisi oma kasuks ära kasutama. Blackstone on vaid üks näide sellest. Paljud tõsised investorid on sarnaselt valmis teiste majanduslike õnnetusi ära kasutama. Ja see on ettevõtete jaoks majanduslikult mõistlik, kuid suurendab rikkuse erinevust ülirikaste ja tavaliste inimeste vahel. Eestis on praegust näha, kuidas kriisi ajal rikkad mitmekordistavad oma sissetulekud, samal ajal kui vaesemad kinnitavad püksirihmad. Meie valitsuses on mõned, kes arvavad, et kriisist välja tulemine vajab krediidivoogu ergutamist. Ja mõnes mõttes neil on õigus. Valitsusel on kõige lihtsam krediidivoogu ergutada sellega, et teevad suured rahalt süstid suuremate firmadele. Lootes, et see raha tilgub allapoole lihtrahvale palkades ja teenuste ostes. Raskem on muidugi otseselt vaesematele saada igakuused toetused. Aga sellises mõttes on kaks viga. Esiteks, seda kauem raha tilgub vaesematele, seda vähem see raha on väärt. Inflatsioon sööb raha ostuvõimu enne, kui see kõige vaesematele jõuab. Teiseks, majandusteadlased on keskajast saadik teadnud Cantillon-efektist. Kui raha trükitakse juurde, need, kes kõige esimesena seda raha saavad, oskavad uut raha kasutada paremini kaupade ja teenuste ostmisel, kui need, kes seda hiljemalt saavad. Selle aja jooksul, kui uus raha on tilkunud vaesematel, on kaubad ja teenused juba kallimad või ei ole enam olemas. Firmade kaudu toetuse jagamine on kasulik ainult firma omanikudele ja suurendab ühiskonna ebavõrdsust. On veel üks viis, kuidas koronakriis võib meid ohustada. Tänu viirusele miljardeid inimesi töötavad täiskohaga kodus. See oli paljudele ettevõtetele ja ettevõtete jaoks suur tehniline väljakutse, kuid vajadus on leiutise ema ja paljud ettevõtted on selle hüppe teinud. Mõistes, et peaaegu kogu professionaalset kontoritööd saab teha kodus, tuleb aru saama, et peaaegu kogu professionaalse kontoritöö saab teha sama hästi Manillast ja Mumbaist kui Tallinnast. Seega professionaalsete töökohtade kadumine odavama palgaga riikidesse on peatumata.